Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ April ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 17. Hk'e te leh, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ htawˇ maˇ te ve chaw lehˬ, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ hpehꞈ dawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ awˬ ve lehˬ, shu mawˇ hk'awˇ ve, shu aꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ te teˇ hpaˍ htaꞈ te yaꞈ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ a shu kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, shaˍ tiꞈ maˇ te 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 leh, maˇ faˍ maˇ liˇ te leh, ngaˬ hui te chehˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ ve pa taw ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ leh ngaˬ hui maˇ nawˇ leh g'a te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve. Maˇ shiˍ maˇ nawˇ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve leh laˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ fuiˍ teh leh hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehꞈ heˉ tehꞈ dawˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te leh a yeˇ maˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ kaꞈ maˇ te k'o venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Daꞈ ve tehꞈ shiˍ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te cawˇ ve tehꞈ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te, maˇ te k'o oˇ ve chaw venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 30 leh 37 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ kaꞈ, jaw hpaw-e ve paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shaˍ maˇ leh ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ daꞈ a tehꞈ dawˇ leh dawˇ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve Aˍmawˇriˆ ve jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ te luˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ teh haˉ k'oˆ piˇ kaꞈ, jawˇmawˇ aꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ hk'oˆ, chuˆ jaˇ ve nuˇ ehˉ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh G'uiˬsha tuˉ tanˇ tuˬ k'awꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ, na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Sawˉluꞈ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ k'awꞈ deˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ daꞈ a cawˇ a chi ve awˬ te cawˇ tehꞈ dawˇ a ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 14 maˬ ka naˉ 28 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a kaꞈ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ k'o, chi kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ nawˬ geh ngaˬ k'aꞈ laˬ k'oˆ leh, laˬ k'oˆ leh iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ taˆ la ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, laꞈ haˉ kawˆ jaˇ e leh iˉ kaˆ hk'aw tuˍ loꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve. Yonˍ ve yoˬ k'oˆ a kaꞈ kawˆ chehˇ k'o, yonˍ ve yoˬ k'oˆ a ve kaꞈ nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ k'ai k'o, chi kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 28 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, awˬ to pui maˇ te yaꞈ kaꞈ mehˆ shiˍ ceh nyi a leh nyi ma hk'aw dawˇ a k'o, oˇ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ peuˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Awˬ to ve haˉ chaw haˉ paˆ maˇ te, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ mehˆ shiˍ ceh nyi leh nyi ma hk'aw dawˇ yaꞈ a kaꞈ, nyi ma hk'aw yawˇ te yaꞈ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi k'o, i ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ maˇ yeˬ k'o, uiˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ te k'o, a yeˇ maˇ taˍ k'o, oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te k'o, oˇ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve. Tawˇ naˆ liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, nyi ma uiˍ ve caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve chi ve kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, hk'anˇ ve le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve, g'a hpuˇ ve g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'anˇ ve nyi ma cawˬ ve chi ve kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui nyi ma zuhˆ leh ciˍ yanˍ piˇ ve kaꞈ, hk'anˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tawˇ naˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 leh 7 k'awˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bawˬ ve le, kanˉ maˇ te gaˇ ve bawˬ zuhꞈ ve chi kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ nyi le G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ leh g'a te yaꞈ ve venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui a yeˇ maˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shiˍ ve maˇ heˆ, a yeˇ maˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Venˇbaˆ lehˬ g'a te yaꞈ-oˬ k'o lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ponˬ g'a tuˬ le. maˇ ponˬ g'a ve laˇ k'o k'o, ponˬ g'a ve yoˬ. Ponˬ g'a ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 119 ka neˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ hk'a biˇ biˇ cawˬ chehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ Chiˇ mvuh liꞈ 102 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ shawˍ nyi dawˇ nyi leh awˬ hk'aw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka neˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ yonˍ ve, a shu yawˇ te ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ chaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve chi G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ tehꞈ shiˍ k'o, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ caˇ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ ve chi nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ yuˬ law k'o, Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ ve 5 16 awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve pa taw, Awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai k'o, venˇbaˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ kaꞈ hpehꞈ ve, venˇbaˆ kaꞈ maˇ te tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve chi, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui dawˇ yaꞈ kuiˬ, yonˍ yaꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw, chi hk'e k'ai hehˉ oˇ hk'e k'ai hehˉ dawˇ k'o maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 23 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, dawˇ yaꞈ yonˍ yaꞈ k'o, maˇ heˆ hehˉ tehꞈ dawˇ k'o taˇ te. Hk'a dehꞈ maˇ shiˍ cehˬ k'o, hk'a dehꞈ maˇ na g'a k'o taˇ te. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve, hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve le. Leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui dawˇ yaꞈ ve yonˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ te g'a k'o, oˇ ve chi yaꞈ e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ maˇ na g'a, hk'a dehꞈ maˇ shiˍ cehˬ k'o, maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ a ve kaꞈ ngaˬ hui te k'o venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ a ve kaꞈ maˇ te k'o venˇbaˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ pon loˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ maˇ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ te g'a k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh g'a ve, dawˇ yaꞈ ve, yonˍ yaꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ maˇ te tehꞈ Heˍbrehˇ liꞈ 4:15 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ te ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve yoˬ law k'o, venˇbaˆ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te taˍ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve tiˉ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ teh teh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ ponˬ k'o lehˬ, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ laˇ laˇ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, beˬ ve lawˇ ve yawˇ g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ te ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ g'a. Chi pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha maˇ na laˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ chi, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ na nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw hpaweh leh g'a ve htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ leh g'a te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ na yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui loˍ ve maˇ biˇ la ve, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ na la ve Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ maˇ hpehꞈ heˉ tehꞈ dawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laꞈ gaˇ ve lehˬ, venˇbaˆ maˇ hpehꞈ heˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ a shaꞈ te-oˆ. Hk'a dehꞈ maˇ shiˍ maˇ na g'a leh yawˬ yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o taˇ te. Maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ taˍ ve pa taw, venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ taˍ leh jaw k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ kehˉ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui jaw k'ai puiˉ ve htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ maˇ hpehꞈ heˉ tehꞈ dawˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve kaꞈ cawˬ sheˍ ve pa taw, oˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ maˇ hpehꞈ heˉ tehꞈ dawˇ htawˇ, venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ maˇ g'a ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve awˬ ha hpu, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve cawˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ k'o, chaw mawˇ loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi co zuhˬ ha zuhˬ ve geh G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ hko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve caˍ piˇ taw piˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ maˇ te maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve na g'a daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceˬ te daꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ haiˬ ve yoˬ k'oˆ, haꞈ yaw haꞈ maˍ haꞈ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve leh g'a te ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ caˇ nyi kuiˬ awˬ leuˉ hk'a biˇ cawˬ ve piˇ, yaꞈ k'aw k'ai paˍ hui caˇ nyi ma shaw piˇ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˬ ceˇ mehˍ maˇ g'a ve awˬ g'euˆ, yaꞈ k'ai ve chaw caˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ peuˬ. Ngaˬ caˇ nyi kuiˬ piˇ awˬ leuˉ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ caˇ co ha yaꞈ k'aw co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˍ k'ai co co mvuhˇ tiˉ hk'a gaˬ. miˇ ceh htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'a ve bon hkawˇ shiˍ hkawˇ ngaˬ htaꞈ piˇ, jawˇmawˇ hk'aw yawˇ ve awˬ ceuˬ yeˬ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ awˬ g'euˆ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaˇ k'awꞈ co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ ha hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ k'ai co co mvuhˇ tiˉ hk'a gaˬ. Ngaˬ htaꞈ co ha aˬ miˍ cawˬ ve liꞈ hpu piˇ, suhˍ kuiˬ tuˬ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo baˬ piˇ ve, ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yehˬ miˇ htaꞈ mawˬ piˇ, co tiꞈ g'uiˬ ma htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ awˬ g'euˆ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaˇ k'awꞈ co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ ha hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ k'ai co co mvuhˇ tiˉ hk'a gaˬ.